Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin. Foila cúrut aijja Arvision hóboror surhí. Manúic fara sári dáiboilla militariye thiañ gunarilor ar lutmar gorír Bútidong Cáh bazarot. Raitot no nolibar pabondi aró barai diyé Mondu Bútidongot. Malaysiar Rohingya refugee re insani modot diyé Emirator dan gorédde tonzime. Tongbru Kuñirhalit militari adde polis goli lak lak thiañ gunari loiyé Rohingya ókkolottún. Hóboror kúlasa. Bútidongor uore Cáh bazarot gelde 6 tarik adde 7 tarikor din militari ek sang ai farat cuba lagede gór ókkol asé hoi noiya sail gurai fottí gór gór cek goijjé. Cek gorédde woktot zaré ziyót fai giyé híyot lati gucá mari lus banai góror mal saman ókkol, háñc kura ókkol ar kiyóttu kiyóttun feti báñgi cúna sádi ókkol ar thiañ fucá ókkol lutmar goijjé. Militarir bodsoluk adde ottisar sói no fari farattún tin bagor dui bag manúic dái giyé goi de híyan farar maincé zanaiyé. Kessú militariye góror manúic ókkol niyolai di gór ginore gáñthi banai loiyé, ar kessú militari ofisar farar mosjidor banda kobza gorí raikké. Romzan mac hále maincóre góttu niyolai di hána fani sára ruza rakí no fare fán adde ebadot gorí no fare fán gorí manúic ókkolore fara saraibar surot gorér bóli farattú hoiyé. Arkanot Mondu Bútidongot 144 dara loi raitot no niyolonor pabondi lagai diyé de híyan 9 tarik Junot 2 mac furai zonor baade fitino 2 mac foijjonto barai diyé bóli Mondu thonor zimmadari hoiyé. Raitot no niyolonor pabondigan Mondu thonolla raitor 9 bazottún fojoror 5 baze foijjonto ar Bútidongolla raitor 10 bazottún dólfoijja 4 baze foijjonto mokoror goijjé de híyan zana giyé. Malaysiar Kuala Lumpurot Emirator embasir matahátit Khalifa Zayed Al Nahyan Foundation hoóde Emirator dan hórator tonzimor torfóttun iftar party bondobos gorí 900or uore Rohingya refugee family re 1870 peket hánar jinis ókkol bari diyé bóli tonzim híbar torfóttu hoiyé. Dhula dhula hánar jinis ókkol bari donor silsila 20,000or uore maincé fa foijjonto fura Romzan mac zari rakíbo ar iftar party ókkol boro boro mosjid adde etimhána ókkolot bondobos goríbo. Yar baade yó Khalifa Foundationottún takriban 10 lak Amerikar dollar Malaysiar Rohingya refugee ókkolor modotolla dan goijjé de zana giyé. Yar bútore Tongbrur cóor Kuñirhalit militari adde BGB ókkol farat goli manúic ókkolore dóri badi thiañ gunarilor. Farat golibar fúañti fúañti muntu fore de híbare maiddor gorí gór ókkolot zai duar báñgi bisaijjé, ahírittún thiañ gunari loi eri diyé. Thiañ gunari diya foijjé de hítara óiye de Soiyod Alom bin Ezar Miyattún 10 lak, Husen Ahmod bin Abdus Salamottún 5 lak, Molowi Abu Ahmod bin Basa Miyattún 2 lak thiañ lonor baade 5 lak tikka goru uggúa, Abdullah bin Cáh Alomottún 1 lak, Ismail bin Moholosottún 50,000, Anuar Islam bin Waidul Hokottún 50,000, Nozirul Islam bin Nur Bocorottún 1 lak, Bandu bin Yakubottún 1 lak, Salim bin Usaiyodottún 1 lak, Abdus Salam bin Umar Sultanottún 1 lak, Nur Hacim bin Abu Tahirottún 1 lak, Zubair bin Nur Islamottún 1.5 lak adde Anuar Islam bin Shamsul Alamottún 1 lak thiañ gunari diya foijjé de híyan zana giyé. Arvisionor torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.